Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsar hita dohot hatani tu hatta jumulu mahita martagiang. Asini roha madihamu dohot dame na siya debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Hatani tu hatta nagabetur jamita di pertangyangan di bagasan tikion tarsurak do di sada Tesalonik tolu ayat sada 110 tolu. Hujaha majo hata niturpuki di tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Ala naso tartau kami be sihol nami. Denggaddo di rohanami. Holak kami majolo tading di huta Aten. Gabi husuru hami ma si Timoteus angginami. Jalan aposo ni debata. Makkubasihon berita nauli nasian Kristus. Asa dipatugu rohamuna. Jala dipudai hamu marhaporsiawan. Asa unang diunggilhon akka haporsuhoni nadiba siya kamu. Ay diboto hamudo. Tusido hita dipadiri. Ay ditonga-tonga muna do pehami nunga hulubaho kami hiat tuhamu. Nanaing masa akka haporsuhot tu hita. Songon naong masa tutu patar di julumuna. Dibaheni daktar tanau be. Gabi husuru na manakasi haporsiaw muna. Atik beha naong diujuni si pangujuni ihamu. Gabi magopo maon na huhalu jaho kami. Alay dung mulak si Timoteus tuhami siyak kamu. Denggado diberitahut tuhami haporsiaw muna. Dohot holong ni rohamuna. Akup ni diberitahut do burjumuna. Marningot tami dohot sihol ni rohamuna. Naing ido muna hami. Songok kami na masihol dihamu. Disima tarapul hami marningot tamu aliak kadongan. Dibahen haporsiaw muna. Nakpe didodoni ragam ni hagugutan. Dohot haporsuhok kami. Ay na mangulu mahamin waing. Anggohot hamu jongjong marujahat di Tuhani. Ay hamuliateo dia matarleho kami tu dibata. Balos ni saluhut halalas nyeroha na huhilalahami di jolo ni debata nami marningot tamu. Borongi dohot arian lubi sumurung dotang yang nami. Asa anggiat idon nami buhimuna. Laos patik koson nami. Ia adong dope hakurangan ni haporsiaw muna. Alai debata amat tasadiri. Dohot tuhata Yesus. Yesus mapabulus solaka nami tuhamu. Alai digohi jala lam ditabay tuhanima. Haholongon ni rohamuna samahamu. Nang tusaluhut. Songon holong ni rohanami dihamu. Lahu patuguhun rohamuna. Gabi sohasurahan merhabadiau di julu ni debata amatta. Dinaroi tuhatta Yesus rap dohot saluhut akka nabadiana. Ima sahakna. Dongan saha porsiaun di bagasat tuhatta Yesus. Halak na mengihutot Tuhan. Dak sukup holan sebatas identitas. Alai ikut sahak do tu hasatiaun. Artina adong ketekunan jala konsisten dina mangului Tuhani. Manak songon dia pena masa di tonga-tonga ni nguluna. Memang dada ulaun namura nasatiai. Lumubi marningot gudang niak ka ela-ela. Manang tawaran dunia. Nabui mabayan haporsiaw ni. Gabi gamang. Manang pelin-pelan. Bahkan gabi merbalik. Isarana ala merasa kecewa ibana tutuhani. Ala sopitor merelus dope tangyangna. Manang ala sumar namelum dope parsahiton ni keluargana. Tarela ma keluargai. Gabi marhaposat tudatu. Manang tuhagugun ni portibion. Nadeba asa lancar jala laris manis usahana.
manang perkerejuanna tiga do mangulahun aka petunjuk ni paranormal gebima dihaposi. Na asing adong do alani hubungan asmara manang cinta doho pasangan nabi daha porsiaon ujungnya tarelama gebi murtad. Nadiba ala rikot ni popularitas manang kenaikan ni pangkat manang jabatan doho rasa amat di sada lingkungan gabi pidda agama tunon Kristen. Adong doratong ala nina terpikat tu kenikmatan duniawi ala dirajumi ibana hak Kristenoni gabi membatasi kebebasan ninguluna ujungna gabi ateis. Akai marupaning deba rumang ni ela-ela ni portibion namabain gabidak setia be haporsiaon na mangihutot Tuhani. Nian masa na songoni juk dui ala gale haporsiaon na dang marurat dang bertumbuh jaladak siap mengadupi akatengaran ningulu. Di bahini macai rikodo akka panugunuguon napadimudimun haporsiaon dohot haradio marsaur dohot Tuhani asaunang mura-mura munggil alai gebitugu jala marperbui haporsiaoni jala upaya nalahu patuguhon haporsiaoni matong nataida diturpuk jami tawon donga sa haporsiaon ala tardok nabaru do pehalak Kristen na di Tesalonik ujui tarhira tulu hari sabat manang tulu minggu do pesi Paulus merberita nauli di hutai alai ala adong deba siap pangisi ni hutai na keberatan jala mengguturi perberita naulioni Peter borhak masih Paulus tuhuta berea laho merberita nauli buidui tajaha di ulau ni apostel 10 pitu ayat 110. Dungi sian huta berea saha mamusesi Paulus sarap dohot akadonganna tuhuta Aten. Marningot partikian na jepeki sangado lomos manang kuatir si Paulus. Sotong maon magopo manang sia-sia naung binaritahon na sidai. Manang sotong gabi munggil haporsiaon ni huriai alani akka haporsuhon dohot ela-ela ni akka pangguturi. Jadi laho maboto keadaan ni huriai disuruh si Paulus ma si Timoteus borhat tu Tesalonik huhut patuguhon haporsiaon nasida songon huria na baru jongjong asa setia nasida makaporsiai dohot mangihutot Tuhani adik pe mengadupi akka porsuhon manang si taonon laos dipengok si Paulus dope di surat naon asa unak tarsonggok nasida dibain akka porsuhon ala ni haporsiaoni ainunga dilubahukiani tuhuriai uju di Tesalonik dope si Paulus didok di ayat opati ai di tonga-tonga muna dope hami nunga hulubahuk kami hiat tuhamu naneng masa akka porsuhot tuhita songon naung masa tutu patar di julumuna sebab juga waktu kami bersama-sama dengan kamu telah kami katakan kepada kamu bahwa kita akan mengalami kesusahan dan hal itu seperti kamu tahu telah terjadi. Jala dakkolan huria Tesalonik na mengadupi si songoni. Alai si Paulus sendiri pe rap dohot akadongan na di ulaon merberi tenauli tong do mengadupi ragam nyaka porsuhon. Artina unak pola tarsonggot manang mabiar huriai mulu mengadupi haporsuhon alani Kristus. Alai gebedalan menguji hasetiaon ni haporsiaw dorajuman
akka haporsuhon manang si taononi. Dongan sa haporsiaon, dung mulak si Timoteus sian Tesalonik, jala di pabua makedan ni huria itu si Paulus. Las dottong rohani si Paulus mabigi berita ni huriai. Ternyata nakpe mengadupi haporsuhok kuriai. Dada gabi munggil haporsiaon dohot holongi rohani nasida. Akup ni di beritahod dope muse. Burju ni huriai na masihol nek pajupang dohot si Paulus rap dohot akadonganna. Bebetarapul ma nang pakilalaan ni aposteli marningot hasatiaon ni huriai. Nakpe didodoni ragam ni hagugutan dohot haporsuhot tok si Paulus dohot akadonganna hatihai. Artina hasatiaon ni huria Tesaloniki gabe membangkitkan semangat doi di aposteli. Pola dido ibana di ayat ualui. Aina mangulu mahamin waing anggohot tamu jongjong merujahan di Tuhani. Sekarang kami hidup kembali, asal saja kamu teguh berdiri di dalam Tuhan. Artinya, kesetiaan itu bukan hanya membangun diri kita, tapi juga bisa berdampak menguatkan dan menginspirasi orang lain. Dungi madok moliate do apostoli itu debata, huhut martangiang, anggia ditikina boy musina sida pajupang, laho masih patuguan di haporsiaon dohot holongi roha. Asa unang hasurahan marhabadiaon di jolo ni debata. Donga sa haporsiaon, hasatiaon mangihuton dohot makubasi Tuhani, memang dada namurai ulahunotta. Songon nauk tinaringotan naking di awal ni jami taon, marningot akka ela-ela ni portibion. Adong na pola merbalik siat Tuhani. Alay sebaliknya, dada naga beso mungkin manang mustahil hasatiaoni ulahunotta. Jala ido na tapeutihut naking diturpukon. Huhu naga betiruan nang dingulutta. Ati pesonggop akka haporsuhon alani Kristusi. Manang songgop akka ela-ela sian sipagujuni. Dada gabi madele manang munggil haporsiaon ni huria Tesaloniki. Alay marhite pangurupion ni Tuhani. Gabi songodalan patuguhon haporsiaon do dirajumi huriai akka haporsuhon manang si taononi. Jala marhite turpukon disungguli do tuhita rikko ni nama si patuguhon haporsiaon dohot holongi roha. Saling menguatkan iman dan kasih di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni kaparsauran, di tonga-tonga ni huria. Huhut masih tangyangan, asarap setia mangihuton dohot makubasi Tuhani. Atong tatiru ma huria Tesaloniki, nang akka aposteli, atik pe mangadupi ragam ni haporsuhon, manang si taonon ala ni Kristusi. Toktong do nasida satia mangihuton dohot makubasi Tuhani. Jala tuhatta Yesus pe nunga dilubahukiat tuhita sudi akan aporsea. Didok-dok haporsuhod do jabar muna de portibion. Alay pos marohamuna nunga talu hubahen portibion. Yohanes 10 ayat 33. Imatong napaposo rohata di hasatiota mangihuton dohot makubasi Tuhani. Amin.